Hi everyone, welcome back to the channel where you get a likkle everything Jamaican. I am Michelle and with me is my husband Marcel, and this morning we are in Tirewood and we are going to see Miss Topsy right up the hill there. So stay with us and please do remember to like, share and to subscribe to the channel, so once we post a new video you will be updated. Alright, so let's go see her right now. Come, Miss Topsy. Yep, you ready? Oh, let me get the water. Alright, so this likkle bag here is to Miss Topsy. And then there's some, let me fix this though, Marcel. It unbalanced. Okay, so you put it in the middle. It's one likkle thing, that's why. A one likkle thing she tell yuh fi bring fi her. Yes, guys, Miss Topsy seh when I come in, I mustn't bring no food. Just bring a likkle chicken. So that is what we're bringing this morning. Now we're bringing some water as well. She never asked for the water, but we're gonna bring it for her 'cause we know the water is needed. Alright, and we bring our tarpaulin as well. We can bring that in as well. What this? Mm-hmm. Yeah. Okay. We could put it in this bag here. Oh. Want it fi tek yuh mek kata. Yuh know kata? Yeah, mek one kata. Yes. Mek kata with it. Long time I nuh hear that. Alright, so mek kata, yeah. Alright, so here goes. So we're heading up the hill. And since the hurricane we have visited Miss Topsy once, but she wasn't up here. She was closer down the road, staying with a cousin. So this is our first time being back up here, so we didn't even know that Miss Topsy come back up this side until she, you know, the other day when she needed assistance to go to the hospital. I mentioned in our last video, that's when we found out that she actually came back up. Alright, so guys, oh boy, Marcel reach far. I have to stop and rest. Oh, the hill tough yet, Andy. Huh? Hill tough. I know. And the grass wet. Yep. See, a trackle mi a trackle up the hill, yuh know. Oh, yes. Slowly but surely. Up on the roof there. Right there. Look over there so. Oh. Somebody roof fly all the way over there so. I wonder if a Miss Topsy one. No? Ooh. Woo! Let off some steam, yuh know. I guess 'cause we nuh come up here a couple weeks, well, kinda get rusty. Miss Topsy kitchen gone. It gone? Yeah. Guys, look what the place look like. Yuh know, remember how it used to be green and beautiful. A lot of trees have lost their leaves. Come. I'm resting. Come up. Oh, wow. All right, this part not so bad. We're almost there. So, Miss Topsy, oi! Miss Topsy kitchen is no more. Woo. Reach. Yes. Yes, a we. See the kitchen there, guys. Oh, no. Oh, God. Oh, my. Eh? Why yuh can't give mi one? Half a hill. I shoulda call yuh fi come help mi. Mi can't manage. Mi can't manage. Miss Topsy, good morning. Good morning, Miss Michelle. Oh Lord, the kitchen gone. Yes, ma'am. Mi nuh talk to yuh yet. Good morning. Good morning. Oh, Lord, oh boy. Jesus. Come. Miss Topsy. Yes. Di hill tough. Yes, mi can't manage. Whew. Mi can't manage. Yeah. Yes, we have no yellow clothes. Give Miss Topsy this, Marcel. Miss Topsy, yuh start cook already? Not mi, a hot up some soup. Doctors, thanks. A chicken dat? Yes. But a Junior fi come cook it, mi can't manage. Yeah. And yeah, di out yah so yuh want shed, man, and kitchen fi No, so mi tek him all and all him do. A walk up and down and a work fi people and him nah carry money and him nah carry food for. Mi have enough food. Oh, yuh have enough food, that's why yuh tell us not to carry none. Oh. Yeah. Thanks. You're welcome. Yes. Topsy, but what happen to yuh house now? It did blow down, a Junior and Jeffrey, yuh know Jeffrey? Yes, a mi cousin son. And dem barely up, but mi can case it turn inna room. Case it. Yeah, smaller. Yeah, di two a dem smaller. Oh, so case it turn. Di zinc dem. Oh, that's why dem have zinc and something round here so. It blow off. And Junior pack dem up deh. But Miss Topsy, we never know seh yuh come back up here. But after di woman want him place. Oh, she want it? Yes, fi fix for, memba, her daughter house inna. Okay, okay. So di fi her house blow down up a top side. So dem did want it fi fix up. Fi fix up it. Yeah. And go one room, mi and she and him husband and three grandpickney inna. So mi have, mi tek time, mi get a job up here. Somebody, nah, weh bwoy name, drop mi up here. And mi tek time and mi come up di hill by miself. Yes? Yes, but mi walk wid stick. Okay, okay. Oh. And Junior carry up di food. A whole heap a food, massa. Mi have rice, flour, sugar. Yes. Di only, and coconut oil, di only ting mi nuh have a kerosene oil. Miss Michelle. Yes, Miss Topsy. Yuh know wah mi a go beg yuh one? If one flashlight. Oh, yuh want one flashlight? Yes, for fi mi nuh good. Okay, okay. It nah shine. Yeah, solar light would help you. Yes. Yeah, and that could go in the house. We a go bring a solar light instead of a flashlight here. Yes, ma'am. Yes. It will help mi up and down. The solar light? Inside the house? Yeah. Yeah. Yuh just put it one place, yuh light up the whole line deh. Yes. Mi did have it, mi get it wid di house. Yeah. And di water, di rain fall. Damage. Yeah. Yuh nuh waan sit down? No, yuh alright. Yuh waan sit down? No, yes, mi a go. The veranda gone. Yes. Oh. The hall. Yeah. Come in, come look. Okay. Go look, man. Thank God fi di water. Yes, you're welcome. Oh, yes. No. Yes. Oh. And look, a so wi did scringe up. Jesus. Truly, lady want di house. Oh, so the house get really, really smaller. Yes. The room dem. Oh, because this was the veranda space alone, you know, right here. Yeah. So this a the bathroom here, so. So it gone in by far. That's why Miss Topsy seh she nuh have much space. So Miss Topsy, if yuh haffi go round a back, yuh haffi walk through this a door and go through that one deh. Yes, fi go through fi do that. Yeah. Oh Lord. Yes. But dem just make it and fix it up so yuh could move back in. Yes, that the woman could get her house down there. Space. Oh, but the board dem deh here can extend it, extend it, 'cause the board here so. And the board around that side. Miss Michelle, a the hill mi waan come off a. Yuh waan come off a hill? Yeah, mi can't manage it. Lord. Can't manage it. Oh, so Miss Topsy toilet out a door. Mi not even realize when yuh seh it. Mi seh bathroom. The bathroom nuh fix up back. No, ma'am. Everything shift up. And mi did ask Jeffrey fi come fix it fi mi. Tell mi get somewhere. But him seh him have him fi him fi do. So nobody nuh up here again because the Derek used to do this so. Derek down, live down the road. You mean further? So you alone? Yes, a go mi alone up here. It hard then, man. And there's a house down there with, close to Jeffrey. That house gone. So the man is down there? Him live down fi go out a pipe. So everybody, yuh mean over there so? Over in Spring? Yes. Oh. So di one, di other one weh live deh a mi two cousin, but dem not. Oh, no. Dem can't help mi. So Miss Topsy one up here now, guys. Mi one up here. Because there used to be a neighbor right there. Yes. And then that house damaged. It's an old house. The neighbor is no longer there. So that would have been Miss Topsy's closest neighbor. And that person is no longer here. So it's just Miss Topsy. When we go down the road now, somewhere down there, that we can't see the house from here. So there's one person living down the, right there. So there's absolutely no one that's close to Miss Topsy. Topsy up here all by her lonesome self, and Junior, who I suppose is home sometimes. Yeah, everybody gone. Oh no. Miss Topsy, yuh get lonely at daytime, not true? Yes, ma'am. Oh. Sometime mi haffi just lock up. Lock up and in deh. God. And inna my room here, Miss Michelle. Yes, Miss Topsy. Mi can't even turn in deh. Yuh can't turn, it get smaller by far. Yes, see how it stay. This from post to post. Mi haffi dem move from post to post. Well, Junior dem put the old table, the kai table mash up. The two table mash up. Yeah. Yeah. Mi come round at the side here. Inna night when mi find miself, mi find miself like mi a struggle inna mi sleep, and a try fi wake and couldn't wake. And mi see somebody yah so, and a seh, "Drinky, Drinky." When mi, but mi think a mi, somebody come in like mi husband. Afterward, mi seh, "A who?" Him seh, "Junior. Yuh a struggle inna yuh sleep, and mi a call yuh, and yuh nuh wake, but mi come round here and a try fi gi yuh something, but mi nuh know wah him did a gi mi." Oh, sugar water. Oh. Yes. And when mi struggle outta mi sleep now, him boil one cup a tea gi mi. Dat time deh no light out yet. Yeah. And mi sister and brother, him boil one cup a tea gi mi, and mi drink mi tea. And him seh, "Look after yuhself, mama. Mi a carry yuh go outta hospital." Yes, carry mi go a hospital. Dat time mi dying fi see one doctor talk to mi. Lord God, Lord, Miss Michelle, yuh know how mi go down off a hill? How mi go down off a hill? Dat time di rain a tear. And when di last piece a heavy breeze bounce di house now, mi cringe up inna dat corner deh. And him seh, "Come, mama, come, mi a carry yuh down a Jeffrey dem." When mi a go down off a di hill, mi fall down. And mi cyaan get up. So yuh know wah mi do? Dat time him have bag and sing ting pon him. Mi roll pon mi side. Oh, no. And come off a some part a hill. Yes. After yuh pass di ackee tree. Yes. Mi roll pon mi side and go down. And him a seh, "If mi waan get up and come, him a go lef mi." Mi seh, "Bwoy, yuh haffi gwaan, yuh know, cause mi cyaan walk. Mi cyaan walk no faster." Faster. Lord Jesus. And Master God help mi. Mi roll and put miself, cause mi nuh waan fall down. Yes. Yes, so mi put miself inna a position weh mi can walk go down, and mi cramble and cramble till yuh pass di mango tree. And mi drop two more time before mi reach down a road. When mi done reach down So a, dem hold yuh hand dat time? No, because him a drag mi. And mi nuh want him drag mi fi go, mi fall down. So mi seh, "No, mi wi come. Yuh gwaan and mi wi tek time come." Anyway, him gwaan and mi a watch him from mi nah sleep. A walk, mi a walk. And yuh see when mi go down di road, water, di whole a di boot dem wet up. And when time mi walk and walk and go down, reach a weh mi cousin live. Mi seh, "A deh mi a go fi likkle shelter." When mi go, di house gone clean, clean. And mi seh, "Alright, carry mi down di road." And him walk wid mi patiently, go up and a watch mi. go down di road. Dat time him have one red bag weh mi have yah wid nightie yah so. Him carry. And mi walk and walk and go down. When mi go down a fi Derek house, half a it gone, half a fi mi, di neighbour down deh gone. It pull down. Nobody nuh did deh. So when mi a go down now, mi see two or three bwoy. And dem seh, "Junior, carry Miss Topsy go down a Miss Mama." Cause Miss Mama down deh. And when mi go down deh, mi see Miss Mama and some people. And Miss Mama, di husband seh to Junior seh, "Hold yuh mother hand, bwoy. Yuh nuh see seh she cyaan manage." And Winston come down and come help Junior fi carry mi go up a yard. And she tek off mi clothes, cause mi wet, yuh know. From head to toe mi wet. Yes. She tek off mi clothes and she sponge mi off and put on one clean clothes and dry clothes. Yuh must know. She couldn't, she neva know seh panty in yah. And she gi mi one a pair. Mi know a nuh fi mi dat one. And she gi mi one a, I too, mi a tell yuh. And she gi mi one a, and Miss Michelle, when she look, mi seh mi waan lay down. And she carry mi inside a which part she a go sleep. Dat time, it nuh have no door, yuh know. Up till now, it fi a him daughter house dat. And she carry mi down deh and carry mi round and put mi down fi lay down. And she gi mi one cup a hot something. But a tea. But mi nuh know what kind a tea, and mi drink it. And mi drink it, mi go lay down. And when mi drink it, Sun a burn yuh foot, Miss Topsy. When mi, no, open it. No, mi pull on this a second. Block yuh. Off some ice. Yeah. And when mi drink it, mi dear sir. Put some on yuh knee, block di sun. Yes. When mi drink it, mi go lay down and mi sleep and wake. Mi see everybody gone to dem bed. And mi gone too fi mi too lay down. But mi hard fi drop asleep. Memba seh at first mi a sleep down deh. And yuh a think bout up yah? Yeah, mi haffi a think bout mi yard. Mi think, mi boss, mi think. Yes. Yes. Stop seh, mi soon pay yuh, yuh hear? And yuh boss. Oh God. Yes. But mi haffi give unu thanks, yuh know. Yes. Mi haffi give unu thanks and praise. And mi a tell yuh seh, Miss Michelle, anytime mi feel dat mi waan go out, dat lady tek di pail weh him gi mi and carry come gi mi before mi ask him. And mi use it. And she go empty it fi mi. Yes. Yes. God bless her. Yes, indeed. We call her Big Mama. And mi seh God bless her. And God bless unu too. Yes. Fi help mi. But I don't see mi granddaughter. If he dead or he alive. She nuh dead, but fi down a fi dem place mash up. Mash up, so mi hear. Yeah, down deh mash up. Yeah. Falmouth mash up. Yes. So it could be a case where she lost her home too. Yes, yes. From yuh seh to Miss Mama seh, mi nuh know how dem come, but Miss Mama seh, but Miss Topsy, dem coulda even run come look, see what happen to yuh. Yes, yes, yes. And mi nuh see dem up till now, mi nuh behold dem. But mi have a feeling seh mash up. Where dem live a Vanzilla, but a same Falmouth stretch land. Yes. But fi dem nearer down to, like yuh a go a Salt Marsh. And so fi, a deh down deh so dem deh. So mi haffi thank dem. Yes, sir. Who help mi and who nuh help. Yes. So what happen to yuh di other day now? Yeah. What happen to yuh di other day when yuh end up in hospital? When, yeah, when yuh black out. Di sugar. Dem seh sugar low. But di pressure alright. And mi must eat. Mi fi try and eat, all when mi nuh want it. Mi fi try and force and eat it. And mi will be alright. So what happen to yuh, you know, because a Junior end up going out di road and, you know, getting a phone, borrowed a phone and call out. So what happen leading up to that? 'Cause he said that you blacked out. Yes, but when mi wake up, mi coulda talk. When mi wake, mi coulda talk. So, hear mi a tell yuh, a go weh mi memba seh doctor did seh. Mi must eat very often. If a even two crackers or three, yes, mi fi eat it, but don't keep mi inside empty. So you weren't eating before? You never eat properly? Or from you come up here, you not eat properly? When mi come back here, yeah. Yes, it likkle better. Because mi nuh wait to tell mi hungry before. Right now I want pack a cup soup mi have pon fire, a heat up, and mi nuh too long drink one cup a tea. Okay, yuh haffi tell di doctor fi gi yuh food fi eat then, Miss Topsy. Dem a tell yuh fi eat food inna dis a hard time. Dem fi gi yuh some. Nuh true? He seh, if mi come back next time, I black up. A dead mi a dead. I rebuke that in Jesus' name. You can't tell her that. I rebuke it too. Yeah, rebuke it. In Jesus' name. Yes, Miss Topsy. Yes. Same so, Miss Topsy. Yes. So, Miss Topsy, what happened to your foot now? 'Cause your foot looks swollen. Yes, it's swollen, but mi nuh know if a how mi have. True, mi sit down up a daytime. Yeah, I see. Hang it down, so mi nuh know if a that. And since you come back up, it look like this? Yeah, it swell up, yeah. So when you went to the doctor the other day, it look like this? Yes, that's mi with it. And what dem seh? Di nurse uncle seh, I tell her seh, I tell doctor seh mi foot swollen. But dem nuh gi mi no type of medication. No type, because first thing mi carry fi mi dem weh mi a tek. Yes. And dem seh no, some a dem mi nuh fi tek dem. And him tek out di sugar pill gi mi. But right now, a only one sugar pill mi have left. Uh-oh. One. I mean, maybe true yuh nuh fi use sugar, that's why a one yuh have left. Eh? True yuh nuh fi use no sugar. And that's why yuh have one pill. One sugar pill. A sugar pill yuh have. Yuh nuh fi tek no sugar. No, mi drink sugar. Mi haffi drink likkle sugar. Mi nuh want it go down. Mi nuh want it go down back again. Fi it too terrible. So, oh, sugar did too low. It did too low. So dem gi mi some sweet something fi drink. Oh, maybe that's why Jonah was giving you thing there. Jonah did give you sugar and water. Oh. But if it come up back, yeah. So mi know seh when it low sugar yuh drink. But how would you know that it was low? And not high. Mi nuh know. She nuh know. Mi nuh know. So Jonah just a assess yuh and give yuh some medication. No, and people some remedy. People tell him to. Oh, fi give seh anytime mi sugar low, him fi gi mi something sweet. And we bring Miss Topsy one of those sugar machines, but Miss Topsy nuh know fi use it. Yuh nuh use it, Miss Topsy? No, sir, man, mi nuh know weh part it deh. Fi memba house fall down. And mi cyaan stick mi hand. As somebody did haffi juk it fi mi, mi cyaan, yeah. 'Cause when she tek, a two time she juk mi finger out a hospital, di nurse. Fi see if di sugar gone back to normal. But mi cyaan juk miself. Okay, okay. But she tell yuh yuh do it, man. No, mi cyaan manage it. She afraid of it. Yuh don't look pon di needle. Dem nuh fi hold it. Mercy God. It have one likkle thing weh yuh put it in and then yuh just press one button or so. Yeah. Mi nuh know nothing bout it. No. So di young man weh bring yuh go over di hospital now, him tek care a yuh? Yes. Yeah. Oshane. Yes. Oshane. Yes, a nice fella. Yeah. And when di Jonah call him from up a di hospital, him quick time him come. Him reach. Yes. Because when Junior call, yuh know, yes, him seh di lady, a nuh really Junior we talk to, no? No, it's a lady who we asked for the call. Told us that you black out and Jonah was looking a taxi to take you to the hospital. Oh. But him call somebody and I think him did only have $3,000, so they didn't go. Oh. Dem seh a lunch money. Seh a lunch money, so dem cyaan go wid that. Oh. So I guess that's how now she ended up calling us. Yes. We call a couple of taxi man too. Yes. Just never get through, and then I thought that we get through to dem, but dem seh dem couldn't go because, I mean, I mean, not getting through in terms of them not being able to go, you know. Oh. No. Yeah. So that's when we call O'Shane, and O'Shane seh, you know, yes, he'll do it. Yeah, man. Then Miss Michelle, your house blow down. Miss Topsy, if we house did blow down, we couldn't even come up here today. Today a what? God know what him a do, you know. Today a Sunday. Yes, Junior tell mi seh a Sunday. Yes. But mi nuh really know seh today a been Sunday. Yeah. Oh. Yeah. All di memories so tek time gone. A nuh just you. Because memba seh yuh nuh really have nothing fi track di days or so, you know. So, your radio damage? Oh, yuh seh yuh nuh have no radio? Mi nuh have no battery. Oh. Oh, O'Shane had said you wanted batteries. I didn't remember. Mi nuh have no. It's what kind of battery it use though? Mi a go show yuh di big one. The big ones. Oh. Mi a go Yeah, coulda get one a dem solar radio. So if yuh put it out a morning time and mek it charge up. Yeah, and a solar light. Yeah, so yuh don't have to depend on the battery so much. Yes. But Miss Topsy, if yuh get the solar light, yuh nuh know, yuh nah go light up over the side deh. Yuh have to go get two. A two would have to get. It's one for round here. So Miss Topsy, inna night, weh if yuh want something now, yuh have to come out of this room, go outside and go in deh so. No, only if mi a go get one soup hot up, but no inna night. Yeah, inna night yuh just stay in. Yes, inna night mi go to mi bed, seh mi prayers and go a mi bed. Okay. And mi nuh open back di door again. So only that holy. If anything now, Junior just kick it off and come help mi. Oh. Yes, come kick off it, yuh know. Eh? Oh. Yes, and come in, come help mi. Oh, that was when, just before yuh go to the hospital? Oh, no. And mi a tell yuh seh, mi seh, tell di Lord seh God bless him, but Massa, him won't put down di drinking. Oh, no. As him work one 10 cent, Miss Michelle, him drink it out. Memba, him nuh haffi buy food, yuh know. So him drink it. God provide it fi mi. Yes. So mi put it up deh. Yes. And mi give thanks fi unu. And mi give thanks for all who help mi. Yes. Yes. You're welcome, Miss Topsy. And may the God of heaven bless all of you. Yes. Yes. For helping me to survive. Yes, Miss Topsy. Yes, ma'am. But it's the first I ever witness any storm like this. First. First. Terrible. Yes. Oh, no. So it coulda tek we life, yuh know. Yes. But thanks be to God, you know, we are here. But we have to give him thanks and praise. Yes. Yeah. Absolutely. Yes, ma'am. And mi hear yuh voice. Mi hear yuh voice pon di TV. Mi never hear fi yuh voice. Weh yuh hear mi voice, man? Pon di phone? No, mi hear yuh wife voice pon di phone. Oh. Mi talk to her. Oh, when O'Shane call. Oh, mi did deh, but yuh, mi did busy, yuh know, mi did a work. What yuh a do? Work. What kind of work? Miss Topsy, mi work round di clock, yuh know. Mi always have something fi do. A try fi seh mi never do nothing. That's why mi never do. No, yeah, but yuh deh pon phone. Dat part a yuh work too. Mi nuh work pon phone. Yeah. Stop to seh what kind of work. Oh, Lord God. So, Miss Topsy, we have a number of donors, you see, Yeah. who have sent something for you. Yeah. Right, yuh know what I mean, eh? Okay, Yeah. so I have to say this though, because we have an anonymous donor who, when I speak, I know he'll know that I'm talking about him. Yes. So he sent something for you, and then I'd ask him, you know, "How do you want us to do this? How should we allocate it?" And he said that, you know, "Well, you know, Miss Topsy, you guys are there, so you'll know best. Or you could ask her," so forth. So we didn't get to come, so we had it. So, 'cause afterwards, Marcel was even saying, "It's a good thing we never get to go yet." Yeah. Because what happened is when they called to say that you need to go to the hospital, we had it. And as a result, we were able to use a portion for the payment, you know, to sort out O'Shane. Yes. You know what I mean? Yes. A court talk. Yeah, court talk. Right, so we want to say thanks to the donor. God bless you richly, and we pray your store basket may never be empty. Yeah. We have some other donors now who came after that. and have donated, I want to say thanks to you as well. God bless you. We are very appreciative. And we have a donor in particular. So mi a look pon mi phone now because it's a lot to remember. So, hold on, Miss Topsy, mi a go tell you. Hold on. Di body part I call that. All right, so this individual, she says to say it is from her. She's Patricia Taff, and her mom, Norma Simmons Vernon, and Ruby Simmons. And the parents of Norma Simmons Vernon and Ruby Simmons are David and Annette Simmons. She seh you're supposed to know them. So I should ask you, you know them? You know David? Mm-mm. You don't know no Simmons? No. They're from Troy. They used to live in Troy. Yeah. Mi nuh know dem. You don't know. Maybe you just don't remember them. No. Yeah. Di Simmons, some Simmons did deh somewhere out there, but mi nuh remember dem. And you know seh in Jamaica, we are well known to go by aliases. So everybody have an alias. Chicken, this, that, you know. So maybe Miss Topsy know the alias, but not the correct name. Right, Miss Topsy? Yes. Yeah. All right. So, just want to say to everyone, thank you so much. God richly bless you. We thank you for, you know, donating to us in such a way that we are able to help persons and to touch lives. Yeah. All right. So, much love and respect to you. Right, Miss Topsy? Yes, ma'am. Yes. Yes, Miss Topsy. Yes. Oh, God. All right. Yes, thank you. Yes, man. So, mi nuh know weh yuh a go do bout di chicken weh wi bring. But Junior nuh that far. So when him come? Yes. He can season it up fi mi. Okay, okay. And fry it. Okay. But you know what mi tired for, Miss Michelle? Di thing deh, this rice, rice, rice. Oh, yuh tired of rice? You want some yam? Yes. You can get sweet potato. I could try. Yes. So when wi a look fi di solar light, wi could try and get di, yeah. So it's solar light, radio, 'cause instead of di battery, wi a go try see if wi get a small solar radio. Yeah. So solar light, the radio, and sweet potato. So if wi get yam, you'll take it too? Yes, ma'am. Oh, okay. 'Cause mi nuh have nothing like dem deh. Oh, yeah, you're tired of the rice every day. Tired of the rice every day. Okay. All right. And God bless unu. Yeah. And God bless the donors. Yes. Dem. And keep dem. Yes. Yes. Open the way for dem, Father God. And help dem. Let dem keep strong and have the Savior with dem. God bless dem. In Jesus' name. In Jesus' name. I pray. Yes. Yes. Well said, Miss Topsy. 'Cause dem never leave mi nor forsake mi. No. I don't see dem, I don't know dem personal, but I just read, mi mind just read up and seh, you know, is that person there? But I don't see dem. Yes. You don't know them, but they know you. Yes. But I know they is around. Yeah. Yeah, they looking for mi. So, you know, sometimes mi see the helicopter up there. But when they roll, sometimes you don't even hear that they up. You only see the long streak on the cloud where they walk. Okay, okay. All right, so Miss Topsy, 'cause mi know from wi come, yuh have the soup out there. I suppose the soup is ready now. Yes. Yes. All right. So noodle yuh cook? She hotting up the pack noodle, the ramen. The box one? Is the little one in the plastic bag? Yeah, mi a go show you. Yeah, yeah. Yeah, if you coulda get a couple fi mi. You want some of dem there too? Stop seh that nuh salt. That one in there. Even salt, mi nuh throw out all out of the packet. The amount of water you use. Yeah. But mi a go drink some. So, Miss Topsy, yuh haffi careful how yuh walk outside because whole heap a nail and something. Yes. Nah, go this one. Mi have one big boot here too. Oh, push up by the chair. You want push up the door? Cut. Nail still wi go through the big boot. Miss Topsy, where the dog there? The dog round there, you just see him sick. Oh. Him sick. She sick? Yes, come mi show you him. Him out. Pull it up now. The chair foot still in the room. Make it stay so. Okay. Make little sun go in. Okay. Yuh see how mi sheet dem spoil up. And mi cyaan manage fi wash dem. Oh no. Yes, sir. Oh, Miss Topsy. But dem spoil up, yuh know, yuh fi get her one set. Dem spoil up like dem deh outside too long. Yes, Miss Michelle. See di radio here. A so Junior him do fi him part a house. Fling down him clothes dem. And yuh see dem, him come round and pack it up. See and see weh him do it. Miss Topsy, yuh must mek Junior pack up him own clothes. Yes. Nuh stress yuhself. Yes. Mek him pack it. Yes, dat radio can help. Yeah, man, it's just we can't get batteries for it, yuh know, if we don't get a solar radio. But we a go try get a solar one. Oh. 'Cause dat one yuh can put it out in di sun. Unless rain fall and then it nah charge and then Oh. Oh. Yeah. Maybe we can get, Marcel, maybe we can get di batteries just in case. 'Cause if di sun don't come out. Yes, ma'am. Yeah. But some a di solar one use battery too, yuh know. Oh, okay, yeah, true. I want mi fi put mi water. Where yuh want it fi go? Stay here, sir. No, it's when di sun catch it, it a go hot. Yeah, di dog look like something not right. I wonder if dem poison her, sir. Yeah, she look like she poison. She a struggle, man. So Junior seh a gone a couple days with now him sick. But it today worse. Puppy? And a Miss Topsy one likkle company, yuh know. So one dog dat, who fi dog dat, Miss Topsy? A nuh fi mi dat. A food him come fi eat. A breeze blow dat one deh come in. Yes. A food him come fi eat. Hey, straight away. Miss Topsy, yuh want mi tek off di pot fi yuh? Weh di towel deh? Eh? Weh di towel? Dat piece a red something dem. Oh, dis yah use? Yes. Somewhere fi put it over deh so? Yes, ma'am. Miss Topsy, want put in di water fi yuh? Eh? Yeah. Miss Topsy, di water dry out. It dry out? Yeah, no water nuh in deh. See some here, ma'am. La la. I do not want fix di fireside fi mi. It a go fresh, yuh know, Miss Topsy. Miss Topsy, yuh tank did mash up too? Yes. Oh. And my house drop down pon it? Yuh put plenty, Miss Michelle. No, di breeze tek it up. Carry down so Junior go for it. Thanks. Weh fork deh, Miss Topsy? Inna here so, ma'am. Di breeze reduce di size a tank, Miss Topsy. Eh? Di breeze reduce di size a tank. Yes. Just likkle. Yes. Miss Topsy, yuh want give mi a likkle bit more a di seasoning or let it be? No, ma'am. Mek it stay. Dat, mek it stay, sir. Eh? A just di water gone. A just fi warm up. Eh. I see him. That's how long we deh yah chat to yuh, that's it. Di soup dry out. No, plenty water never in there. Oh, weh yuh want di water to go? And if yuh can find any weh fi put it fi mi. Yuh want it round a yuh room? Mi nuh know if it can hold it unless yuh push it under di bed. So, Miss Topsy, yesterday it rain a lot. Di water come in pon yuh? Yes, ma'am. Lord. It wet up in there. Thanks. Yes, yuh have to go put it on yuh veranda. Yes. Just put it, push it under di bed fi mi, please. There are some good pot in there, but mi cyaan burn up all a dem pan fire. There's a seasoning in the bag too, yuh hear? Yes, ma'am. Mi a go wash it off and mek Junior cook it. Yeah. If him nuh drunk. 'Cause when him drunk, him nuh eat food. Oh, boy. When mi a hungry. See, one a Miss Topsy bed mash up bad, bad, yuh know. Bed mash up, everything. Plyboard. Oh, mi chair dem. Look, all di big, this a di breadfruit tree or a guinea? Ackee. Oh, a ackee tree. Well, look here, all a wood dem deh here can put back yuh house together, yuh know. Oh, good hill fi mi. I just, Miss Topsy want leave. Yes. Mi can't manage di hill. But where would you go, Miss Topsy? Dat a di challenge. No, not no, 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 anywhere at all. Once mi come off a di hill. Yeah, di hill tough. Yes, I fi walk fire. That's why mi can't go to church. So dem stop mi. It too far fi go a church. Yes, dem stop mi. A di Anglican church out there so we a see now? House up on hill. Yeah. Oh, oh. So, the house on the hill, but look over there, so see the Anglican church there. Baptist. Baptist, yeah. It's Baptist? Yes. Oh, Miss Topsy church. Yuh nuh haffi go, yuh can just stay and see church and wah gwaan. Mi know, man. We never used to be able to see it 'cause everything broke down now. Mi know, man, yuh want mi, church, guys. Mi want fi turn up yah. Oh. And a candy block house dat. But di church, this deh right. Yuh a go tek it out now? Yes, ma'am. Di church just deh right. Mek it stay pon di fire, Miss Michelle. And yuh tek it out? Yes. So tek off di cover then? Mi a come tek it, tek out some. 'Cause mi can't drink all one time. Yuh really nuh eat a lot, Miss Topsy. Yes. So it a go stay pon di fire and dry out, Miss Topsy. But yuh want, all di better when it warm. Oh. Yes. A one fork mi did want fi do this. Ma'am? I needed a fork to. Yeah, just tek off di pot and throw out everything. She don't want all of it. She seh she nah eat so much. It can't left fi Miss Topsy, 'cause it a stay and dry out. Dry out. She just want a little bit in the cup. Only true it warmer. Oh. It warm, see? It nah come out. It done drop off. Dat wi do, Miss Michelle. It's alright, and then give her some of my soup, 'cause some noodles she get. Marcel Kemp, wah yuh think seh? Hey, Miss Topsy. Let it burn now. Come on, put your finger. Mi a old girl, yuh know. I know exactly what to do. Miss Topsy, a cup soup dat. Yes, see cup deh. So it yuh throw it inna pot and boil? Miss Topsy. Boil di water and throw pon it. Yes, but it nah go hot enough. Thanks. Oh, Miss Topsy actually cook. You're welcome, Miss Topsy. Yes. Miss Topsy cook already. Next time, Miss Topsy, just boil some water and just throw it in and make it stay for a few minutes. Yes. Cover it up and then yuh can have it. It's because mi tell yuh, because mi nah, See over there, so look, just look deserted, like. So guys, this is South Trelawny in the Cockpit Country. And yuh can see how the place look. Right behind Miss Topsy house, right behind Miss Topsy house, see there? See the house here? Well, this is the back of the house where we are standing. One house over there so, yuh know. Nobody nuh live over there so. Somebody live over there. Eh? Miss Topsy, nobody nuh live over that house. No, no, no. See the roof gone. Nobody nuh over there. They weren't over there before the hurricane neither? Mi nuh know. Paul house, yuh know. Paul move out. Yeah, fi him house that. Paul live out. Fi Paul house up on one hill. Oh, that man. Oh. Yeah. Miss Topsy lonely up here and she not even on radio nah work, yuh know, 'cause the battery, she out of battery. Puppy nah go on with nothing. Puppy sick, like him a go pass. Puppy. Miss Topsy, so where were you getting water to drink? A spring. Oh, over there so. Junior fully. Mi have one inna mi room. Nuh drink no more of that. Drink this spring water weh we carry, yuh hear? Yes, ma'am. 'Cause leptospirosis on the loose, yuh know. Yuh know, Mi beg yuh open one fi mi. Yeah. Let me go get it. Just see. Let me, before yuh go. We wish we coulda stay all day with yuh, Miss Topsy, 'cause Yes. Mi know yuh alone up here. I know yuh have to go do yuh work. Yeah. So, Miss Topsy, Ma'am? The one that's on this side of the board, it good? Yes, mi nuh open dem yet. Okay. So mi just take up one of those seal ones. See it Yes, ma'am, and open. Thanks. Yes, put it here so. And when yuh a go drink that, Miss Topsy? See it pon the top all in. Drink it now, yuh a drink hot soup. It nuh hot. It get cold. It get cold. Mi thank yuh still. Yeah. Miss Topsy, when yuh going back to the clinic? 'Cause yuh see yuh only have one pill left. When is your due date? Mi due date a clearer December, yuh know. So when it done before, what yuh do? Mi do without. Tomorrow December, yuh know, Miss Topsy. This tomorrow December, but what date? Tomorrow December what? The second Friday. Lord, that a 2 weeks. Second Friday. But mi nuh have nobody fi go wid mi, a doctor. 'Cause mi can't go manage it by miself. Which part yuh go? Troy? Yeah. Okay. She go Troy a clinic. Yes, but if mi get any attendance anywhere else, mi done go. Okay. So unless wi a go ask O'Shane again fi pick yuh up. Which day yuh woulda waan go? 'Cause she need di pill. The second Friday, she seh? No, but what she's saying, yeah. No, she woulda waan go before in order fi get her medication. Yes, 'cause mi nuh have none. Unless wi talk to somebody at the clinic, and, but dem nah come, dem just come at a set time. Di doctor would, one doctor, any doctor yuh get, dem woulda carry it up yah come gi mi and come sound mi. Oh, yuh want one doctor come to yuh? Yes, wah mi da prefer dat deh help. Oh. No, and doctor ever come up here to yuh yet? No. I personally was sick inna dem yah condition. Yuh nuh sick, Miss Topsy. Eh? Yuh nuh sick. Eh, a wah mi do? Nuh claim no sickness. Den wah do mi so? Nuh claim no sickness. Tell yuhself seh yuh nuh sick. Yeah, miself, mi nuh sick. Yuh nuh sick. Oh, oh God. Den wah woulda do mi so? Ah. Nothing nuh do yuh. Oh, see mi cousin deh. Oh God, mek yuh mash mi down so. All right, guys. This is Jeffrey. Jeffrey always look out fi Miss Topsy, and him rebuild her house. Yeah. So mi a seh, Hi, Jeffrey, how yuh do? So yuh come fi finish up di house, Jeffrey? No, mi nuh get di time yet, but mi a go finish it. So wah yuh a go do when yuh come now? Ting deh fi do. Yuh a go extend it back or? Like wah she want, it done. And she want one likkle kitchen. Eh, mi a go do it next week. Like next week. Next week. 'Cause yuh haffi deh pon yuh farm. Yeah. Yeah, mi understand. Half yuh house get damaged same way. Yeah, mi house damaged. Yeah. Yeah. So big up Jeffrey. Yeah, man. Yeah, man. Yeah. And mi cousin son. A go and juggle back, yuh know. Yeah, man. Alright, sir. Yeah. Yeah, yeah. How yuh farm dem? Farm mash up, man. Di farm mash up over deh, alright. All dem a walk go, yuh know, too. How yuh farm deh? Over deh. So, that's over deh. Oh. One over deh. Okay. Yeah, all a dem mash up. Yeah, so yuh can do. Oh, God. Yeah, man. I need likkle help still, I need likkle help, man. Yeah. Help pick up di pieces and stuff, so. Wah yuh want, hands on deck? Yeah. Hands yuh want? Some funds. Yuh want some funds? Yeah, yeah, I need some funds. So yuh plant over deh? Yam, banana, cocoa, cane. Now yuh do vegetables still? Yeah, mi do di, right now I plant, mi want to prepare some land to plant some supper. Yeah. So everything mash up. Everything mash up further on, yuh know? All right, all right, Jeffrey. Oh, all right. Yeah. Yep. Yeah, man. Yeah, work still, yuh know, so. Yeah. Just do what I have to do, no? Yuh see di Junior, him mass, Mister Hyman. Yeah? Yuh see Junior? Yeah, him a tell mi seh, yuh seh yuh waan see mi, and mi a pass over bush, mi a go, mi seh mi a. Eh, man, see, yuh hold mi wet up in last night. Eh. And mi get one tarpaulin, mi nuh know if it can work. Tarpaulin over it. Oh yeah, go spread it over it. So over this side it wet too? Yes, ma'am. Mi seh, I mean, more than that. That I think, yuh know, yuh see di zinc dem? Yuh see once di zinc blow off, and yuh nuh care how yuh feel seh yuh fix it good, water come in same way. Yeah, but yuh haffi find back all di zinc dem, especially if yuh put part dem, yeah, where dem turn up back di nail hole. But true, yuh can't find back di zinc, some a dem tear up, some mash up. So yeah, so yeah, what yuh get fi use, yuh haffi just use it. Yeah, yuh haffi just use it, so yuh find out. Maybe we haffi use some. Put it back good still, yuh know. Yes. No lie. Yes. Maybe some stop leak coulda help fi now too. Yeah, but mi use some stop leak out deh, but mi nuh know which part it a escape from, yuh know. Oh, maybe a just a few nail holes that yuh miss, yeah, yeah, yuh know? Yuh know seh, yuh see capping? Yeah. Di cap, di water go under di capping. See? Oh, it blow underneath di capping. Yeah, oh, where? Yeah. See deh? Three nail lift up. But another thing, yuh see di likkle lath dem, dem thin. Oh. Oh. It nah hold di nail. Nah hold di nail. Yeah. So yuh nah hear that. Oh. Yeah, di lath dem weh go across deh. But no, this a house, no hurricane strap, nothing nuh deh pon it. And likkle lath dem thin. No, no hurricane strap nuh deh, yuh know. That's why it's still so. Yeah. No, so yuh can mek yuh own hurricane strap. Yeah, yeah. Better flat iron, man. Yeah. Get flat iron and cut dem to a length and bore hole inna dem. Miss Topsy? Eh? We nah stay wid yuh, yuh know. Like, we already. Yeah. Miss Topsy seh fi a go already. We nah eat breakfast from morning. Eh? We nah eat none from daylight. But daylight long time. Now dat mi fi tell yuh. Remember dat? Yuh know what time now? 24 minutes after 11. Yes. So, why unu waan go ask somebody else? No. We come to yuh. Straight a mi? Yes, we sort out yuh chicken and then we come to yuh. But we nuh just roll out a bed and come to yuh, yuh know. Yuh know seh yuh haffi bathe first. And we work too. And seh yuh prayers. And we do nuff work before we leave. Yes. So now, how unu a go help mi? How unu a go help mi wid di house till unu get somewhere fi put mi? Unu, from mi cyaan manage di hill. Mi cyaan tek manage di hill, from mi cyaan manage case fi go down offa it. Mi a go ask di Prime Minister fi one a dem helicopter dem weh mi see a fly past a daytime. Nah go gi mi so, so, so. Bwoy, so Jeffrey, when yuh plan to come up? Come here. Yuh know, come up here, come do weh yuh do. Yuh have one day weh yuh have set? So, 'cause maybe that's di day we haffi drop in and see if we get some other persons to come and help. Mi couldn't tell her nothing till further down inna dis a weekend. No. Mi busy still, man. Yeah, we know yuh busy. Done plan dat week, by evening, mi a go a Mandeville. And mi nah come back till about Tuesday. Mi come back Tuesday, Thursday again, mi a go Falmouth, go spend 2 days down deh again. Uh-oh. So it a So he's a busy man. Yeah. Yeah, for mi a build one place down so fi one bredrin down a Falmouth. Oh, oh. Oh. Uh-oh. We a go work it out, Miss Topsy. We a go see what we can do. Yes, ma'am. Mi know this week or not, this a only week. Because mi wet up in here. Next week, no? Next week? Mi tell yuh one day next week when mi come. Tell me, yeah. So when you're ready and you come up with that day, you let us know, please. We find yuh. Once yuh nah go a Mandeville and Falmouth, we find yuh. Yuh nuh deh far. We find yuh. Coulda only deh one or two place, either down a house or pon di farm. Yeah, 'cause we nuh deh fi go, but yeah, down pon di farm or Yeah. Oh, mi thank him fi wah him do fi mi. Yes. Mi cyaan get fi do nothing pon my place down deh. 'Cause you're so busy. Yeah, finish it, what mi haffi do. Oh. Yeah, help out. You know? Yeah. Wow. But we thank you still. We thank you for extending the help to Miss Topsy, 'cause, like you say, your house still need repair, but you come and, you know. Yes, and he help me. Yes. Mi thank him very much. But di whole a mi, Mi bring home things, so mi, Yeah. You know, but I just, so she mi have, mi have, yeah. Yeah. Yes. And yuh see if Junior go down deh go drink, and him nuh have no money, him will trust him eat. And when Junior done, Junior cuss him. Yeah, cuss. Yes. Nuh trust him no drink, nuh gi him no. And so mi a tell him seh nuh fi gi him none. And yuh nuh fi gi him none. Yuh nuh fi gi him, seh yuh nuh fi gi him. And when we go somewhere else. But don't gi him. Yes. All right, guys, so came to see Miss Topsy, and you would have heard, you know, we're happy because sometimes when we can't get to come to Miss Topsy or, you know, the elderly persons that we work with, it's kind of heavy on the heart, and so we have to make the trip. So we're happy to be here this morning. Things are not 100, but it's still not zero. It's better than, you know, nothing at all. So we're giving God thanks, and we thank God for you too, Jeffrey, because we never even know Miss Topsy come back up. Okay. Yeah. Right. So you help her and make it possible so she can at least come back up, you know? Yuh haffi go help yuh rebuild fi yuh house, eh? Yeah, yeah, boy. Yuh haffi go do it. Yeah, straight, don't. All right, guys, so until next time, this is where we end the video for today. Thank you so much for making it a little everything Jamaican. Blessed love, stay safe, and bye-bye. Oh, and thanks to the donors. Bless up, guys. We thank you for your continued support, and we pray that God will always richly bless you. All right. Yeah, man. Ah.